Remember the Sabbath to keep it holy. Selamat pagi sereta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi begulai enggau kami ba sembiang online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat kedua dalam kuarter tiga 2021. Begulai enggau aku, Felicia, deka ngiring dalam atur sembiang kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian iya ti deka diiring Saudari Ratna, lalu kitai deka begulai enggau Pastor Austin dalam pelajar Sekolah Sabat. Tusika ku cerita Jesus, tulis dalam atiku, cerita ti pemadu manah kala didinga aku, cerita malaikat belagu. Nusi pengada iya, mulia ke Allah ti tinggi, damai lantang ke mensia. Nusi ka ku cerita Jesus, tulis dalam atiku. Cerita ti pemadu manah kala didinga aku. Tusika ku cerita Jesus ka diri di menua puan. Din meh iya kena penguji. Tang iya bulih pemenang. Tesi pasal pengawa iya, penusah ti ninggang iya. Iya dijema dikeduan, diludah diperinsa. Tusika ku cerita Jesus, tulis dalam atiku, cerita ti pemadu manah kala didinga aku. Tusi pasal iya diragang, tusah mati merinsa. Pasal pendam iya ti puang, idup baru udah nya. Cerita pengasih ti besai makin terang padaku. Ninga jaku iya betelai, iya udah nebus aku. Tusika ku cerita Jesus, tulis dalam atiku, cerita ti pemadu manah kala didinga aku, kala didinga aku. Okay, selamat betemu baru dalam pelajar kedua, iya nya ngeempelawa sereta ngelaban ataupun pengirau sereta ngelaban. Jadi sebedau nya aram kitai besampi. Petara Apai kami ti betakhta dalam Kerajaan Sorga, terima kasih laban Nuan bisi enggau kami pagi tu. Awakka Roh Kudus Nuan ngiring kami Tuhan dalam pelajar kami tu. Awak kami mereti iya nya ngempelawa kami ataupun perangai ataupun pengirau kami Tuhan mai kami belaban dalam pengidup kami ke Nuan Tuhan. Dan terima kasih awakka dalam pelajar tu Tuhan. Nama ngasuh kami labuh, nama ngasuh kami tinggal dalam pengidup kami. Awakka kami pulai ngagai Nuan dalam nama Yesus Kristus jadi Juruselamat kami. Amin. Pengirau ataupun ngempelawa sereta ngelaban tu. Nyadi kitai meda, cherita pasal orang ti ngelaban bisi ditulis dalam bup Penyampau tu, ari 11 sampai ke 14. Lalu nembiak Tuhan jampat enda ingatka pengawa ti besai udah digaga Tuhan ungkup sida iya. Lalu nama pengertian tu ngagai kitai reti tadi? Sida keran ke belala disemayaka Tuhan ungkup sida, lalu sida enda sabar ketegal bedau tela teulih sereta bedau ngasaika bela. Tang sida udah lemi semengat sereta ngelaban sebedau sida terulihka semua utai nya. Jadi minggu ataupun kitai ke meda. Iya nya dalam 1 Korintius 10 ayat 11 iya madah, Laban pengujung dunya udah datai ba kitai. Jadi enti kitai pelajar ataupun belajarka tu, nya meh belajar ari penyalah kitai ataupun sida harus belajar ari penyalah sida. Kitai meda ngempelawa di menua puang tu ataupun besungut di mua puang tu. Dalam buku Penyampau 11 iya bisi madah, udah nya kitai ke belajar utai ti mudah berampit tu tadi. Ngasuh utai nya aaa bunding berunding kitai manusia mudah berampit dalam Penyampau 12 lalu ari ngempelawa atau pengujung ke ngelaban tadi. Ataupun pengirau ati ataupun aaa ati kitai ke kekang. Ati kitai kedua nya ngasuh kitai ngelaban Petara tadi. Tang, saudara-saudari bekeni siku pengentara tu tadi ulih mai ataupun jadi jematan kita dalam Penyampau 14 ayat 11 ngagai ke 19. Lalu pengarap kitai mega enggau penganggap kitai. Bekeni gia pengarap tu diguna kitai ngujung enggau bekeni gia penganggap kitai dalam Penyampau 14 ayat ke 39 sampai 45. Jadi kitai meda empelawa di menua puang tu. Nama utai disungut atau ti besungut sida Israel di menua puang tu. Dalam buku Penyampau 11 ayat 15 iya madah, Di menua Ejip suba kitai seruan makai ikan sepeneka kitai. Lalu utai nya enda ibuh dibeli ke iya. Ingat kitai ke buah entimun, buah semangka, buah sayur bawang, bawang telu enggau bawang putih ti diempa kitai. Jadi tu kitai meda pengirau ataupun utai di enda puas ati ataupun diempelawaka sida di menua puang tu. Tu meh terjadi ngagai umat Tuhan bangsa Israel tu kelia. Jadi kitai meda bekeni gaya pengawa tu ataupun pelawa tu di menua puang. Dia madahka dalam pengelama setaun pengudah ke iya pansut ari menua Ejip, orang Israel ngejang ari Bukit Sinai lalu ngerusak ataupun ngeruska pejalai sida nuju menua ti disemaya Tuhan tu kitai meda. Udah nya kedua iya madahka iya orang bansa bukai ti segulai enggau sida iya meransang sida ngasuh minta makai dagin. Sida udah leju makai mana tu dalam penyampau 11 tu. Lalu pia mega iya madahka iya tang sida ngembuan runding ti chukup milihka iya. Sida lalu ingatka pemakai sida ti dulu. Sepeneka makai ba menua Ejip tang sida enda ingatka diri udah diperinsa nyadi ulun ba menua nya. Jadi tu semua utai tu kitai meda ulah ataupun pengawa bangsa Israel tu enda puas ati dalam pengidup sida iya. Lalu pia mega Tuhan amai pun kenya Tuhan meri sida dagin nyentukka pansut ari pending nuan, ku iya. Dalam Pemansut 11 ayat 20 iya madah, Iya mega mandang ke pengering ti ulih ngelara orang ti sereta ngasuh sida badu agi ngeransi nengah kuasa Roh Kudus kitai meda. Jadi tu gaya Allah Taala ataupun ulah bangsa Israel tu. Nya meh pelawa enggau pemerontak tu terjadi reti tadi. Laban pemelawa tu tadi runding sida iya agi mengkang ataupun agi keras dalam pengidup sida iya. Lalu runding nya tadi ataupun. Ngidupka enda peleba ke nya ngasuh sida labuh sedara-sedari. Meda kitai utai tu, ukai nya aja, tang iya madah utai ti mudah berampit. Chunto ida tadi kitai meda baka Mariam enggau seduai Aron tadi ke iya ngutuk Musa pasal iya nyadi enggau siku indu orang Kus tu tadi dalam Penyampau 12 ayat satu. Lalu ditu mega kitai meda. Bansa Israel diiring Musa, Aron enggau Mariam nyentukka orang Israel ngelaban ketegal deka makai dagin kitai meda. Jadi utai tu terus berampit. Ari pengawa Musa tu tadi atau pengidup Musa tadi jadi ngindu kus dia sida mega kitai meda. Lalu pia mega dalam pengerampit tu kitai meda udah udah nya ke 70 iku bala ketuai man, mantu Moses tadi enggau seduai iya Meriam. Lalu Meriam seduai Aron chemburu kitai meda setanangi enggai ke seduai enda ulih ngiring orang Israel agi. Jadi tu kitai meda utai rampit dalam pengidup kitai manusia laban pengirau ati ataupun kegelisahan dalam pengidup sida iya. Bah, kati nuan Tuhan semina bejako enggau Moses aja? Kati iya enda ulih bejako enggau ngagai kitai? Jadi reti nya tadi kitai meda dalam pengidup tu reti tadi sida chemburu laban sida takut diri empu enda ulih ngiring bangsa Israel agi. Jadi sedara-sedari ataupun bala kaban belayan, tu meh ternyadi kitai meda dosa tu berampit sampai ke pengidup kitai manusia. Nya meh kitai meda ngutuk sereta bejai pengiring ti udah dipilih Tuhan. Nya endang bahaya bala menyadi. Mujur seduai iya sedar, Aron nesal ati lalu ngarika menyadi indu iya ti kena lan penyakit lan tu. Nama patut digaga kitai? Ukai kitai ngutuk, ukai kitai bejaika pangan diri ataupun orang da pilih Petara, tang iya madah, manah agi kitai besampika bala pengiring ngambika sida ulih mujur ngiring bala raban nabiak Tuhan tu. Jadi kitai meda pengirau ataupun pengelawa tu tadi enggau pemerontak tu segal ke pengidup dosa sida iya, sida menting ke diri empu sida iya. Nya meh dalam Selected Message buku 3 muka surat 50 enggau muka surat 344 ataupun chapter 50 dia Ellen G. White madam ketu ke iya. Anang nejuka siko pen ngutuk orang ti udah dipilih Tuhan. Iya udah dianjung Tuhan mai berita manah ke dunya lalu ngereja pengawa ti diungkupka ngagai iya. Bala pengiring raban anak biak Tuhan enda selalu mandangka semua pemanah ba tiap singkang sida. Tang kitai patut meri peransang lalu ukai meri jaku ti ngemelika sida lalu nyaup sida ngelaban ngambika sida enda mudah surut ngapa. Jadi nya sepatut ke dikereja kitai. Jadi kitai meda ditu. Nya meh kebuah iya madah ku iya, ari pengelawa tu ngujungka kitai ngelaban. Dalam Penyampau 13 ayat 31 iya madah ke iya, Tang orang ke udah bejalai sama enggau Kalip lalu bejaku ke iya, Anang, ku iya, kitai enda ulih nyerang sida laban sida kering agi ari kitai. Reti nya tidak tadi kitai meda nama reti jako kunchi tu. Walaupun bala sida nya tadi dah begulai enggau Joshua enggau Kalip tu. Sida dah meda pengawa Allah Taala kuasa Allah Taala. Tang diatu kitai meda ari runding sida iya kedua, ari runding pemikir sida ngeliru ke sida iya ataupun pemikiran ke ngeliru nya tadi. Nya ngasuh sida iya enda berani, lalu sida iya lepas sida iya mega ngelaban baru, ku iya. Anang, ku iya. Kitai enda ulih ngerang sida iya. Tang sida enda ingat dalam pengidup sida iya siapa ngelama tu begulai enggau sida iya. Jadi bala menyadi dalam Tuhan. Tu sebagai chunto orang ti udah pemilih tadi. Tang ingat kitai enda semesti iya kitai dipilih ataupun orang enda udah dipilih tadi iya ka tegap pengarap iya. Tang bala menyadi dalam pengidup kitai. Sebagai pengingat ke kitai. Kedua, ku iya kitai meda ditu. Nama diguna sida iya? Dalam ayat 27 ku iya madah kitai mayuh ai tusu madu ku iya. Sigi amai nengeri nya. Tang, Tuhan beresemaya ke iya deka meri menua nya ngagai sida. Tang nama penyadi sida iya? Sida enda patut manggai diri ba pengering diri empu kitai meda. Sida enda patut dalam pengidup sida iya. Tang sida patut manggai ngagai Petara tu tadi tauka Kalip tu ti sertai enggau sida iya. Lalu pia mega kitai meda nama ti nyadi ngagai kitai mensia. Sida putus pengarap meda pengenanggul ti besai di mua sida iya. Ketiga ke sida sanggup ngelaban pengiring pengiring sida sereta mega Tuhan. Sida ngelaban nyentukka sida berani deka nikauka Joshua seduai Kaleb ngena batu kitai meda. Tu orang tak dah dipilih Petara. Tang enti kitai begunaka pengidup ataupun pengering diri empu. Reti nya tadi kitai meda kitai ka ngelaban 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 dalam pengidup kitai. Jadi nama meh pengujung iya ataupun pengingat ke kitai beketu ke madah. Lebuh kitai enda ingat ke pengawa ti udah digaga Tuhan ungkup kitai, kitai enda ulih meda hari ti deka datai enggau terang. Tu meh ti ngasuh kitai mudah lemi sereta asas ataupun asak dalam pengidup kitai. Jadi bala menyadi dalam Tuhan, awakka Petara meri ke kitai. Nya meh madah aku nganyung siku pengentara ngagai kita, ku iya. Dalam Penyampau 14:19 ke iya, Nya alai Tuhan nitihka pemesai pengerindu Nuan ti enda berubah ke iya. Aku minta Nuan ngampun dosa bala orang tu ke iya, baka Nuan ti udah ngampun sida sekumbang sida ke keluar ada ataupun pansut ari menua Ejip kelia. Nya peminta Moses reti tadi. Jadi reti nya tadi Moses tu iya nya orang ti beantara Tuhan enggau bangsa Israel. Jadi Tuhan nawar ngagai Moses ko iya. Nya iya madah ko iya dalam ayat 12, ketegal sida enggai tama ke menua Kanaan, aku deka ngerusak sida ari pun nya tadi. Nya meh enti kitai meda ditu reti bala menyadi Tuhan. Nama penyadi? Berapa iku sida tama ngagai menua Kanaan? Berapa umur sida tau tama ngagai menua Kanaan? Jadi kitai meda, nadai orang bukai hanya Kalip enggau Joshua ti berlebih ari 20 ulih tama kia. Tang ke bukai enda ulih tama kia. Tang enti baruh 20 sida iya ulih tama kia. Nama kebuah iya? Laban sida tu kuat amai bersungut tauka pengirau ati sida nya tadi mai sida ngelaban tadi. Lalu pia mega kitai mega Moses tu jadi ke ngari bangsa Israel di mua Tuhan. Nya iya minta pengampunan laban iya kasih meda rayat nya tadi. Lalu pia mega Tuhan mandangka pengerindu ti meruan lalu ika ngampun sida. Tang Tuhan enda ngelepaska sida ari laban sida ti udah ngelaban, ku iya. Laban sida tetap sida tetap diukum lalu semina bala anak sida ti ulih tama ke kian ataupun kin lalu ngasaika berekat ti udah ditulak orang bansa orang tuai tu tadi. Bala menyadi dalam Tuhan, siku pentara kitai ataupun iya nya sebagai antara Tuhan enggau kitai manusia. Nya meh madah pengingat tu, nya meh sebagai ari pemeri Tuhan. Sida enda ulih ngalahka menua Kanaan tegal sida kurang pengarap. Tang bala anak sida belajarka penyilap ba bala apai indai sida lebuh ti bejalai ba mua puang lalu ulih tama ke menua Kanaan. Jadi bala menyadi dalam Tuhan. Nama reti pengarap enggau penganggap kitai manusia? Kitai ka meda perbedaan nya tadi. Tang dalam 1 Korin 10 ayat 11 iya madah, Semua utai tu nyadi ba sida ngambika sida nyadika chunto ke kitai, lalu utai nya ditulis kena ngajar kitai, laban pengujung dunya udah datai ba kitai tu. Nya meh kebuah madah, sida nambahka penyumbung maya sida ngelaban. Sida nemu sida salah tang sida mengkang enggai arapka pengering sereta kuasa Tuhan. Meda kitai. Tu. Pengarap tu anggapan pengujung dalam penyampau tu ngagai sida iya. Lalu pia mega Paulus, Rasul Paulus ti madang kitai. Iya ngena cherita nyadika pelajar ngambika kitai enda sebaka enggau sida tu. Lalu nama cherita ataupun nama pengarap tu tadi? Meda kitai, dalam pengarap ko iya kitai enda ingin ngaga pekara ti jai. Tang dalam penganggap tu tadi, iya berbeda. Bahawa kitai manusia jadi sumbung, nya meh kebuah kitai ke engga penyai tu. Lalu dalam pengarap ke iya, anang nyembah engkeramba ke iya. Jadi reti nya tadi, nya sebagai pengarap kitai. Tanggapan dunia, iya nya nyembah engkeramba sebagai utai ke manah. Reti tadi. Udah nya anang ngereja pengawa ke kamah. Anang nguji Tuhan, anang mutap mega dalam pengidup kitai. Jadi reti nya tadi engka nama reti pengarap tu. Tiga iti pekara dipadah enggau kitai. Pertama ku iya, pengarap kitai beguna bendar kena muai penyumbung dalam pengidup kitai. Kedua, pengarap mantu kitai bepegai rat ba semaya Tuhan sereta nyikih ataupun ngagih semaya Iya. Lalu ketiga, ku iya, ukai kena ngampunka penyalah diri kitai, tang kena kitai arapka pengerindu sereta senurutka Perintah Allah Taala. Nya meh kebuah iya dalam buku Our High Calling, Januari 9, dipadahka tu, ku iya. Udah datai tempuh kitai nentuka kitai ba bagi siti ni. Ejen-ejen Setan, iya nya ngejuka diri ngereja semua pekara ngena pengering diri empu. Tang bala ejen surga nganti tempuh aja endur sida mandangka penampak mulia Tuhan ngagai semua orang ti nyebut Yesus nya tadi. Nya nyadika pemilih ba kitai. Kati kitai deka nyadi ulun Allah Taala tauka ulun Setan tu? Tiap hari kita mandangka pendiau diri ngena pengawa ti dipilih kitai. Bala menyadi dalam Tuhan, tu sebagai pengingat ke kitai. Pengirau ati kitai, ti ngamai kitai labuh, ti mai kitai merontak di mua Allah Taala. Tang iya madah, Pilih meh Tuhan seperti dalam buku Joshua iya madah kitai. Saritu kami sebilik pilih Tuhan dalam pengidup kami endur kami nyembah Iya. Aram kita besampi. Iya Petara Apai kami ti betata dalam kerajaan surga. Terima kasih ke peluang ti diberi nuan ngagai kami. Pengingat ke kami iya nya pengelawa ataupun pengpelawa atau Tuhan sereta ngelaban ataupun pengirau ati kami sampai kami ngelaban. Tang terima kasih laban nuan dah beri contoh tu bekeni nuan bekereja enggau bangsa Israel lalu bekeni menga Tuhan nuan bekereja dalam pengidup kami ke diatu. Awakka meli meri kesedaran ngagai kami, awakka kami pilih Nuan Tuhan, laban dalam jari Nuan aja kami ulih selamat. Nyadi Tuhan bantu kami ngkuasa Roh Kudus Nuan enggau malaikat Nuan. Dalam nama Yesus Kristus sebagai Juruselamat kami. Amin. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Hari Sabat serta betemu baru kitai dalam sesi sembiang kedua. Sebedau kitai deka ningaka khutbah iya ka dikenataika Pastor Ati Gara, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau pepuluhan iya ka diiring Pastor Austin. Aram kitai bersampi pagi tu. Ya Petara Apai kami ti betakhta dalam Kerajaan Syurga. Puji atas nama Nuan Tuhan ti pemadu besai, ti pemadu berkuasa, ti nemu semua utai Tuhan, baik ke di syurga enggau di dunya tu. Datai meh perintah Nuan ke dunya tu Tuhan, seperti di syurga. Jadi ke pagi tu Tuhan, kami datai ngagai Nuan, mai persembahan kami enggau perpuluhan kami. Lalu Tuhan enggau ti ke ikhlas kami datai ngagai Nuan Tuhan. Minta Nuan berkat ke perpuluhan enggau persembahan tu. Iya nya awakka iya ulih diguna ke Nuan Tuhan. Ngerembaika jaku Nuan. Bantu ke orang ke pelu. Lalu pia mega Tuhan. Au ke lepa ngerembai jaku Nuan Tuhan mayuh mensia nemu jaku Nuan. Mayuh mensia nyerah diri empu ngagai Nuan Tuhan. Laban dalam pengidup kami, Nuan udah ngena chara tu, iya nya ngena kami bantu orang bukai nemu jaku Nuan Tuhan. Jadi ke pagi tu Tuhan. Bala kaban belayan kami bela menyadi kami ke mai perpuluhan enggau persembahan sida iya. Aku minta nuan Tuhan berkat ke perpuluhan enggau persembahan nya Tuhan. Berkat pengidup sida iya ke meri tu enggau tangan ke ikhlas enggau pengidup sida Tuhan ati sida ke ikhlas. Awakka mega Tuhan. Ulih sida kongsi enggau orang bukai. Melalui berkat tu mega Tuhan, sida ke meri Tuhan deh ngasai berkat nuan. Intu nuan, penyelamat nuan Tuhan. Awakka persepuhan enggau persembahan tu mega Tuhan. Iya nya pengawa nuan dalam dunia tu, baikka di menua Sarawak empu. Laban tujuan kami Tuhan ka jangkau ataupun jingkau semua bala sida tu Tuhan, ngelala pengidup nuan dalam pengidup sida iya. Laban tu meh chara kami nyembah nuan Tuhan. Nuan ga madahka kami, nuan nunjuk ngagai kami, lalu pia mega Tuhan nuan ka meda ati kami melalui persembahan enggau perpuluhan kami tu Tuhan. Jadi awakka sampi kami tu diterima nuan. Laban semua tu kami serah alam nama Yesus Kristus sebagai Juruselamat kami. Amin. Selamat pagi selamat hari sabat ngagai bala kitai iya ke bisi enggau besembiang nengah program online baka ke Sabat tu. Nyadi bedau kitai berengkah, bedau kitai belajar ke jaku Tuhan, aku besampi mai kitai besampi dulu. Tuhan Apai kami dalam serega, pagi tu kami besampi minta nuan merekat ke pelajar kami. Terima kasih ke peluang tu Tuhan ke deka kena kami belajar amai pen kami nadai betunga mua nyembah nuan awak utai terpelajar kami mai penguntung ngagai genap iku iya ke bisi meda ba pelajar tu baka ke pagi tu. Kami minta sampi tu dalam nama Anak Nuan, Jesus Kristus, Tuhan kami. Sekali agi sama hari Sabat, selamat kitai betemu baru, selamat kitai nyembah Tuhan. Nyadi ke sekali tu aku deka mai kitai ngenang 10 iti penguntung kitai besampi ti mai penyuman ngagai tubuh ngagai pengerai kitai. Nyadi sampi tu beguna bendar ungkup kitai orang Kristian. Nyadi ke pagi tu 10 iti ti ka dibagi aku tu nya iya keterubah iya, iya nya ngasuh kitai nemu ngelala diri empu semak agi. Mayuh kitai enda ngelala diri empu, mayuh kitai enda enda nemu enda ngeleda sapa aku sapa nuan. Nyadi di munyi ke ba ke lumur satu tu iya nya sampi mai kitai ngelala nemu diri empu lebih dalam agi. Munyi ke di. Tasat sida ba Universiti Columbia di menua Amerika din. Sampi ngurangka pengangkuh kitai, ngurangka penyumbung kitai tang ngasuh kitai ngemaruhka diri. Nya utai ke diguna ba penguntung kitai ke besampi ke diri empu. Iya nya kitai ngasaika pemanah dia kitai enti tadi enda ngira diri empu. Lebih agi kitai ngira orang bukai lebuh maya kitai ke besampi. Kitai lalu ngingatka kitai empu lalu ngingatka orang bukai mega. Nyadi ke iya ke kedua iya nya manah ungkup jantung kitai. Manah ungkup ati kitai atau kitai. Laban sampi tu munyi ku ku pelajar kitai ke pagi tu iya ke kedua, penguntung iya ti kedua, kitai besampi ke penyuman pengerai kitai, penyuman tubuh kitai. Iya nya sampi nyaup jantung kitai tu tadi nama ku ku orang ba nama nya pangka iya Nama nama ku orang ngasuh jantung kitai tu betul-betul bedegup nitihka atur nitihka enda jampat enda lubah ngasuh iya jantung kitai kuat agi gerai agi lalu kitai mega kurang tusut runding kurang bingung. Nadai bingung enti kitai besampi nya ngasuh jantung kitai manah agi. Amai pun kitai enti Runding kitai bepikir ke munyi tu, ya. Amai kitai enti di ngiga jalai Tuhan, baka ke kitai ke besampi, tang sampi tu enda tu enda ditemu kitai. Sampi ditemu ngasuh orang tu tadi jampat agi gerai. Lebih agi enti orang nya udah kena sakit jantung. Iya nya udah di dibuntas, udah diperuti orang tu tadi dia, jantung tu tadi ti orang nya, orang ke empu penyakit nya kuat agi besampi ngasuh jantung iya jampat agi gerai. Tu penguntung iya ke iya kedua. Tang enti kitai nyepi diri pedis, kitai lalu enggai besampi, oh pedis meh aku tu, minta orang bukai besampi ke ke kitai. Ulih enggau orang bukai besampi. Tang enti kitai empu besampi, dia utai tu ngasuh kitai jampat agi gerai. Laban kitai empu bejaku minta nya ngagai Tuhan. Nyadi ketiga, ketiga ke penguntung ti meri penyuman ngagai tubuh kitai, ngagai pengerai kitai, iya nya nambahka umur kitai, ngasuh kitai gayu. Enti kitai besampi. Tang anang kitai besampi minyu minta ngasuh Allah Taala meri umur kitai 250 taun. Tang asal tuan reti nya tadi nambahka penganyu tua, nambahka pengerai tua, pengerai tubuh tua. Reti nya tadi pengidup kitai kurang kena penusut runding, kurang kena emba utai ke diluar din. Ambi chunto kitai meda utai ke kamah orang ke inggar ke diluar din orang ke bemunyi tu kitai nadai ibuh ke nya laban kitai numpu ke tauka mekuh ke sampi kitai nya ngagai Tuhan. Nadai kitai peduli ke utai ke diluar din. Nya alai sampi mai kitai nulung kitai ngerai ke kitai ukai semina ngerai ke nama ukai ngerai ke batang tubuh kitai ukai ngerai ke uhh jantung kitai ukai ngerai ke Tubuh bukai tang ngerai ke untak kitai, ngerai ke semua utai iya ke dalam perengka tubuh kitai enggau chara alus. Kitai pen mega dikumbai belubah-lubah nya tuai. Nyadi lebuh maya kitai ngengkah sampi ke tu dalam pengidup kitai, nyaup tubuh kitai iya nya ngerai ke tubuh kitai enggau jampat lalu kitai mega deka gayu agi. Iya keempat, iya nya ngemanahka runding kitai, ngemanahka penemu kitai. Sampi ngasuh kitai ngemaruhka diri. Sampi ngasuh kitai enda bangat ngenyumbungka diri. Kaya raja pen kitai, pandai pen kitai, beberita pen kitai, tang enti kitai tu siku-siku besampi ngagai Tuhan, nuan deka ngemaruhka diri. Sampi tu ngasuh kitai meda dunya ke di luar din besai agi lalu meda penanggul ke ditapi kitai iya nya ukai penanggul iya ke tau ngenusahka kitai. Reti nya kitai. Kurang bingung. Kitai baka ke diatu kitai meda balat bendar penyakit ke nuntung kitai. Enti berunding kitai ngira penyakit covid tu iya ke munuh mensia. Nama penyadi? Dia kitai nyau bingung, dia kitai nyau tusah ati, kitai nyau nama yen tadi nyau detan kurang tepekul 14 hari. Aa. Menua kitai kitai enda dulu keluar enda dulu gawa enda dulu bebeli ke utai. Enti kitai nyau kelalu tusah. Lalu meda penanggul tu tadi nyau kelalu mekuh kitai, kitai lalu kurang besampi tau ngemedis ke pengerai kitai. Nya kebuah mayuh bendar mensia di Malaysia tu iya ke biak iya ke tuai nembiak munuh diri ketegal pengawa Covid tu iya ke balat bendar malut pengidup mensia, ngemunuh mensia, ngambi nyawa mensia. Tang enti kitai orang Kristian tu tadi enda kurang besampi, iya nya kitai deka ngasaika utai tu ngemanahka runding, ngemanahka pikir kitai. Iya nya ngasuh kitai ngubah sikap kitai, ngubah penemu kitai, nya baru kitai ngasai diri empu nama? Ngasai diri empu lantang. Ngasai diri empu nyamai. Kitai pen ka meh begulai enggau orang, kitai pen nadai menangi orang ngerampit kitai. Nama kebuah? Laban kitai suah besampi ngagai Allah Taala, ngasuh Allah Taala nyaga kitai, magar kitai ngambika kitai likun ari utai iya ke tau nganu kitai. Iya kelima, sampi tu mega mai penyuman, mai pengerai ngagai tubuh kitai. Iya nya nyaup kitai muka runding kitai. Ngambika kitai kadang-kadang kitai ngasai diri empu salah, ngasai diri empu nama tu tadi ngasai diri empu ngaga penyilap. Dia kitai enda ulih ngampun diri empu. Tang ti nuan besampi minta Allah Taala ngampun nuan, dia nuan nemu ngampun diri empu. Kelimpah ari nuan ngampun diri empu, nuan mega deka muka ati nuan ngampun orang bukai iya ke salah enggau nuan. Tegal nama? Tegal nuan besampi. Nya alai sampi tu nyaup kitai ngampun diri empu ke udah ngaga utai ke udah iya penyalah ke udah digaga kitai dulu suba. Lalu bagi nya mega sampi tu iya nya ngasuh kitai nemu bulih penemu lalu bagi nya mega nemu jalai iya ke baru ditengah kitai. Iya nya awakka kitai tu tadi mulih nguingka pejalai kitai. Nikal ngagai jalai ke betul udah kitai nengah jalai ke salah. Tu mai penguntung ngagai penyuman pengerai tubuh kitai ti kitai nemu ngampun diri empu ti kitai mega nemu ngampun orang bukai. Keenam, meri pengadang ngagai kitai. Sampi meri pengadang ngagai kitai. Lebuh maya kitai dalam nama nya Pengasai iya ke balat bendar ngenusah kitai. Kitai kena pengerabat ka, kitai kena uhh penyakit ka, tauka kitai enti betapi enggau peresa dalam sekula ka, tauka betapi enggau utai bukai. Dia pengasai ke dalam runding kitai balat bendar ngeruga kitai. Tang sampi nyaup kitai arap ke bisi pengadang. Pengadang kitai ulih nengah utai nya. Pengadang kitai ulih nembuska utai nya ngambika pekara ke enda ngempang jalai kitai ulih nelaban kitai. Nya alai sampi nyaup kitai arap bisi orang ke bekuasa lebih agi ari kitai. Nama kebuah kitai besampi lebuh kitai nemu orang ke datas din iya nya meh Allah Taala ke tinggi. Allah Taala ke besai kuasa nyaup kitai ngesan ngema penanggul kitai. dalam pengidup kitai. Nya alai, amat pen pengadang nya tadi, ukai reti nya tadi deka mutarka semua penanggul kitai. Tang enti kitai tu tadi bala kaban bala menyadi dalam Kristus ngarap ke Jesus Kristus mutarka penanggul kitai, semua utai nya ulih desan iya magang. Anang nguji, anang nguji deka ngesan deka ngema semua utai nya. Kitai kediri laban kitai bisi pengadang. Pengadang kitai ba pengering Jesus Kristus. Enti kitai ngujika pengering kitai empu, kitai nadai ulih napi penanggul lebih agi penyakit, napi penanggul penusah wang ringgit kitai, napi penanggul iya ke nuntung ruang bilik penaik kitai tauka pengawa kitai. Nya alai, awakka kitai besampi laban sampi mai meri pengadang ngagai kitai. Ketujuh, iya mega ngenyamaika kitai, ngenyamaika penusut runding kitai. Laban kitai ke diatu semua kitai tu kena nama? Kena tekan. Tekan nadai duit, tekan nadai orang ke lenyau pengawa maya kubit tu, munyi aku tadi. Kena tekan, tusah, irau laban ke nadai begaji, nadai utai dempa. Nadai utai kena mayar kerita, nadai utai kena mayar siwa rumah. Mayuh bendar utai ke nekan ke kitai. Orang bukai makai, orang bukai enda, kitai empu enda. Kitai meda anak kitai nyau lapar dia, kitai nyau tusah ati. Kitai pen bingung. Tang bala kaban, bala menyadi dalam Tuhan. Seagi agi kitai enda ngelengkaka pengawa besampi, kitai tetap ditulung Tuhan, dibantu Tuhan. Nya alai semua pemujur tu tadi bepanggai ba pengarap kitai, ngelempaika penanggul kitai ngagai Tuhan, manggaika sampi kitai ngagai Tuhan. Lalu dia kitai ngasai diri empu, penusut runding kitai, pemingung kitai deka kurang. Lalu kitai deka ngasai diri empu nyamai, teperindang ulih semaya jaku Allah Taala, Iya deka mantu kitai. Nya alai tinggalka penanggul kitai nya ba Allah Taala, ba bau Iya, ba pengering Iya. Semua utai nya deka teputar enggau jampat enggau betul ti tau mai pengering, meri pengering ngagai kitai, ngagai pengarap kitai, kaul kitai enggau Iya ninting hari. Kelapan, Iya mega tau meri sampi tu tadi tau meri kitai. Meri penguntung ngagai penyuman pengerai tubuh kitai. Iya nya siti ari nya, iya nya ngasuh runding kitai ke dikumbai ribai mindset. Runding kitai tu udah tetap dikunchi enggau pikir aku enda beketu, aku enda beketu. Tang ngasuh runding kitai tu tadi tetap enti nuan tetap arapka Jesus, nuan tetap deka manggaika pengarap nuan ba Iya, nuan tetap arapka Iya deka nyaut sampi nuan, dia runding nuan tetap nama tu tadi nadai berubah. Lalu sampi endang nyaup nuan nemu pengadang Iya ke dudi ila. Pengarap nuan mega ngasuh nuan betuai. Ka Allah Taala. Pengarap nuan mega ngasuh nuan tegap agi. Pengarap nuan mega deka meri semua utai iya ke dipeguna nuan nengah sampi nuan. Nya alai, pengarap ti tau ngeringka, ngelaban penusah iya ke besai enggau penusah iya ke mit. Semua utai tu ari pengarap kitai. Laban nama? Laban iya udah dikunchi ba runding kitai nuan nadai arap ke utai bukai. Nuan nadai arap ke utai bukai ulih nulung nuan. Semina Allah Taala, semina Jesus siku aja iya ke ulih nulung kitai. Nya utai ke diguna kitai. Nya kebuah kitai tu beguna bendar besampi laban kena ngeringka ke pengerai tubuh kitai, ke penyuman pendiau kitai. Kesemilan. Sampi mega ngasuh utai jampat. Enti kitai tu sakit dia sampi tu tadi kitai sakit runding ka uhh sakit tubuh ka ngasuh suman penyuman tubuh kitai tu tadi jampat. Dia sampi tu tadi iya nya mela ngiga jalai kena kitai mutar ke enti kitai udah kena tinggang penusah. Chunto kitai kena tinggang pemati, pengerabat tauka kitai udah bebadi ba jalai raya. Tauka rumah kitai angus. Tang enti kitai udah besampi, sampi nyaup kitai mutar ke utai ngasuh kitai tu tadi jampat suman enda ingat ke utai ti udah nuntung kitai penusah ke udah nuntung kitai, penanggul ke udah ninggang kitai. Nya alai runding enggau tubuh kitai mesti dipekuhka, ditumpuka ngagai pengerai runding, pengerai tubuh kitai. Sementara sampi kitai iya nya ba bepusat nuju Jesus, nuju Allah Taala siku aja ti mai pengadang ngagai kitai. Kesepuluh, iya nya penguntung kesepuluh kitai besampi, iya nya ngasuh tetap ngasuh kitai tu tadi semua utai ulih magang. Iya nya ke kumbai positif. Dalam utai ke dipeda kitai dalam pengidup kitai, enti kitai selalu besampi, nuan enggau aku sigi tetap apa? Sigi tetap positif. Sigi ngumbai utai ari siti nya ulih, ari siti nya ulih. Nadai oh nasa aku tu nadai ulih gerai, tu penyakit aku. Oh nya enda ulih digaga aku. Nadai aku ulih ngaga nya, enda ulih aku ngereja nya, enda ulih aku nangkup nya, enda ulih aku napi tanggungjawap nya. Tang enti kitai tu tadi besampi, enda kurang besampi bala menyadi. Iya mai nuan meri pemenang ngagai nuan enggau aku. Semua utai nya ulih dikereja kitai. Nya alai enggau beterima kasih kitai ninting hari ninting pagi. Nengah sampi kitai, ngena sampi kitai ngubah utai iya ke dipeda rampa mata kitai dalam pengidup kitai enggau dalam bilik penaik kitai lebih agi ba kaul kitai enggau Tuhan. Nya alai enti lebuh maya kitai tu tadi meda utai ke belakang pengidup kitai ke tusah. Lalu banding kitai enggau pengidup kitai ke diatu. Sampi ulih ngubah utai ke udah salah nyadi di belakang kitai. Nya alai ke penudi iya, aku deka mai kita meda uhh utai ke nyadi dalam jaku sempama Jesus iya nya ba Luke bagi lapan 18 ayat 1 ngagai ngagai 8. Ditu jaku sempama Jesus iya nya ngenang orang siku akim iya ke enda nangi ke Allah Taala. Enda betuhan. Nyadi indu tu indu tuai balu siku iya nya tadi bendar-bendar iya ngiga nama tu tadi ngiga orang ke nulung iya. Nya lalu datai ngagai akim nya ku iya, Tuan akim, aku minta kasih nuan. Beri ngagai aku pemetul pe pengelurus diberi ngagai aku kena aku ngelaban munsuh aku, pia ku iya. Tang uhh akim nya enggai, enggai meri iya. Enda beduli. Tang nya ke pengujung indai tuai ti balu tu tadi tatuk. Minta kasih nuan ku iya. Amat pen aku tu enda nangi ke Allah Taala, enda beduli ke mensia mayuh, ku akim nya. Tang enti indai tuai ke balu tu tadi ngachau aku belama, ngeruga aku belama, manah agi aku meri nama tu tadi meri pemutus iya ke lurus ngagai iya awak ke badu ngachau aku. Pia ku ku akim tu. Nama kebuah Jesus meri jaku sempama tu? Enti kitai enda ngetu besampi. Ha, ditu, ditu madah. Ba ayat 6. Dinga kita, akim ke enda lurus tu, ayat 7, iya nya Allah Taala nadai ulih mai pengelurus tauka dalam jaku bahasa nya keadilan. Pemutus chara, pemutus runding iya ke betul iya ke dipilih nuan enggau aku. Nya alai ti kitai enti ngangauka Allah Taala siang malam. Kitai ngengkahka semua utai meda iya nadai nyaut, kitai lalu badu sembahyang, kitai lalu badu besampi. Kitai enda ulih. Enda kitai bulih utai ti dipinta kitai ngagai Allah Taala. Nya kebuah Jesus bejaku dia, ya. Iya pen madahka diri Anak Mensia ti ka datai, lalu iya deka tetemuka orang ke bisi pengarap di dunya tu ila. Pengarap baka ni? Pengarap orang iya ke bisi besampi, besampi, besampi ngangauka iya. Nya ku Jesus ba ayat tujuh dia, ba pengujung ayat tujuh. Nyadi kitai meda nama utai ke diajar, diajar jaku nama tu tadi sempama ba Luke 18 tu tadi. Iya nya Allah Taala, Allah Taala, nembiak Allah Taala endang patut besampi. Ukai sekali aja sehari, ukai seminggu sekali tang besampi ninting pagi ninting hari. Laban tu penguntung kitai dikena kitai bebasaka sampi kitai ke dipinta kitai ngagai Tuhan. Tu mega tanggungjawab kitai besampi ngagai Tuhan ninting pagi ninting hari. Nya alai enti iya nyadika pengawa kitai, nyadika tebiat, nyadika ulah kitai besampi ninting hari, utai ke berat nyadi lempung. Utai ke enda ulih, nyau ulih. Utai ke tusah nyadi nyamai. Utai ke pait nyadi manis. Utai ke masam nyadi nyamai. Nyadi, kitai mesti besampi bala menyadi. Ngambi kitai mansang, mansang, ukai semina pengerai dalam tubuh kitai, pengarap kitai mega gerai. Kaul kitai enggau Tuhan mega gerai. Nya alai, munyi ku Jesus ba ayat tujuh tadi, Ku iya, Laban aku deka meda. Aku deka tetemuka orang iya ke bisi pengarap ba aku lebuh maya aku datai. Ke dunya tu ila. Nya alai tinggalka semua utai ke nanggul kitai ngambika semua utai nya ulih lepas ari pengidup kitai. Laban Tuhan deka enggau kitai, Tuhan deka nyaup kitai ngema semua utai tu ngambika iya enda ngenusah ke nembiak iya. Aku besampi awak Tuhan merekat semua kitai, awak kitai enda badu enda ngetu besampi minta utai ke kedeka kitai, minta utai ke dipeguna kitai ari ditu nyentuk iya datai kedua kali ila. Tuhan merekat kitai. Dini-dini pen Tuhan ngiring aku, Di baruh langit nama takut aku. Siang enggau malam selalu Iya jaga, Enda aku takut enti enggau Jesus. Enda takut, enda takut, enda nemu takut, Enggau Tuhan Jesus enda aku takut. Aku enda kediri Jesus enggau aku, Semua mensia pen ka ninggal aku, Semua kaban pen ka beduan aku, Tuhan Jesus enggai meninggal aku. Enda takut, enda takut, enda nemu takut, Enggau Tuhan Jesus enda aku takut. Antu jai badu ka beguna, Semua pemali badu diguna. Mimpi pen enggau burung daga bisa, Enti aku meruan enggau Jesus. Enda takut, enda takut, enda nemu takut, Enggau Tuhan Jesus enda aku takut. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai ke alam serega. Terima kasih ke pelajar ke pandak tu diberi kami ngagai nuan. Iya ke dikenatai ke kami ngagai nuan. Nya alai awak kami enda ngetu besampi o Tuhan. Awak ke kami tetap ngelempai manggai ka pengarap kami lebuh maya kami ke besampi. Ngambika sampi kami didinga nuan disaut nuan. Ngambika sampi kami enda lebu ngapa tang didinga lalu dikemendarka nuan. Saup bala menyadi kami, ngambika sida mega enda ngetu besampi, minta utai ke peguna sida ninting pagi ninting hari. Sekumbang kami ke dunya tu, berekatka kami genap iku kami, O Tuhan, iya ke bisi nyembah Nuan sehari tu. Laban kami minta sampi tu Tuhan, dalam nama Anak Nuan Jesus, Tuhan Raja Juruselamat kami. Amen. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka sembiang online maya Sabat tu enggau ngarapka kitai betemu baru ba ari enggau awak ke bukai. Tuhan merkat kitai semua.